Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 22, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu PDF Zoland in Tidim peng ah dalan an kai. Kali ah ralhrang in mino an kai peh. MDF le an ṭuanpi pawl in drone hmangin biakinn ah bom an thlak. Ralhrang in Tidim le Hakha ah a thuahkhatnak hrilawknak an tuah ding. Yangkung ah Pathian hnaṭuan Chin nu pakhat cu a rualnu in tlakrawh in a sut ih a thilri pawl a tlanpi. Ralhrang bawi pathum telin minung 21 an thi. Minchian peng ah ralhrang 10 an thi ih meithal zun li an long timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. PDF Zoland in Tidim peng ah dalan an kai. Chin ramkulh Tidim peng Mualbem khualal U Hau Khan Nang cu Tidim peng ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CB sungtel PDF Zoland in an kai ih a sungte pawl in ni nga a rei hnu khalah an kainak san an thei hrih lo, tiah a sungte mi pakhat cun a sim. A rualpi pakhat cun a sungte pawl siseh, a rualpi pawl khal in an kainak san kan thei lo. Zoland lam khal in an ra kai zongah zianghman in sim ta lo. Ṭenda hnaṭuan thawn pehpar aw in PDF Zoland ih khammi zianghman a pah bal lo, tiah a rualpi pa cun a sim. Hi thu thawn pehpar aw in Chin World Media in PDF Zoland hnenah August ni 20 ah khan thusuhnak an nei ih dalan a ṭuan ruangah kan kainak a si. Ralhrang hnenah thu a sim ringring tiin felfai tein kan thei. Rinhlelh kai kai kan si lo. Thudik a si ruangah kai kan si, tiah PDF Zoland ṭuanvo neitu cun a let. U Hau Khan Nang hi Mualbem khualal a si ih ralhrang hnenah ṭenda hnaṭuan ṭuan phah rerotu khal a si, tiah khuami pawl in an sim. Kali ah ralhrang in mino an kai peh. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi sungah ralhrang in mino an kai peh rero ih Kali um mino pawl fimkhur tein um dingah theihter an si. Ralhrang in hrilawknak tuah an tum tikah duty tu ding ralkap an ṭul tuk ih mino an kai sinsin, tiah Kali um pawl in an sim. Kali ummi pakhat cun ralhrang pawl hin ṭanhmun an khuarnak an kem kiangkap hnakin zudawr tivek minung tamnak hmun an bat. An kai ngahmi mino tam sawn cu an sungte pawl hnenah tangka in an tlenter. Ralkap mithar pawl hrang ding sumpai an neih lo ruangah mino pawl an kai ih tlenter an si, tiah Kali ummi pakhat cun a sim. Kali peng sung ralhrang kem pawl khalah bai laisin, mawng laisin, hmatpungṭin le thu dangdang pawl telin kat a phunphun mi an cek ringring, tiah mipi cun an sim. Kali ih tlawng zirhtu pawl khal hrilawknak thu thawn pehpar aw in training pek zo an si ih ralhrang in Kali miu khalah hrilawknak an tuah ding, tiah an than zo. MDF le an ṭuanpi pawl in drone hmangin biakinn ah bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mara hmunram ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CB sungtel MDF le an ṭuanpi pawl in drone hmangin Thantlang peng Ngaphaipi Bi khua ih um Baptist biakinn ah bom an thlak, tiah Mara Baptist Association, MBA in August ni 21 ah thu an suah. August ni 20 sun hnu nazi 2 hrawngah MDF le an ṭuanpi pawl in tumhrimnak nei in Mara Baptist zung sungah drone hmangin bom an thlak ih nubu upa ṭuan rero laitu kan secretary inn khal a siat. Atu vekin zumtu pawl rori in biakinn an siatsuahmi parah kan riahsia ngaingai a si. Thlacamnak thawn in rak bawm cio hram uh. Zovek pawlkom kan si khalah biakinn pawl cu hrial tum cio hram uh, tiah Mara Baptist Association in an thusuahmi sungah an tarlang. Tufang hi Mara hmunram ah CB sungtel MDF le Chinland Council sungtel CDF Mara pawl karlak boruak a sosang zet, tiah theih a si. Media ṭhenkhat ahcun CNA pawl in ralhrang pawl hman ih tuar lomi drone cangkang tuk pawl le 60 mm ralthuampi zun nga hmangin August ni 20 sun hnu nazi 2 hrawng ihsin MDF pawl an kap. MDF lam khal in an rak kap ve ih do-awknak nasa tein a suak, tiah khuami pawl in in sim, tiin an tarlang. Ralhrang in Tidim le Hakha ah a thuahkhatnak hrilawknak an tuah ding. Chin ramkulh Tidim le Hakha ah ralhrang in December ni 28 ihsin a thuahkhatnak hrilawknak kan tuah ding, tiin thu an than. Tidim khuapi ah an tuah dingmi ralkap kawngsil ih hrilawknak cu mipi pawl thawn kan rak kham ding, tiah PDF Zoland in thu an suah zo. Ralhrang cun Tidim le Hakha telin ramkulh ramṭhen sungih pengpi 102 pawl ah a thuahkhatnak hrilawknak kan tuah ding. Karen ramkulh ihsin pengpi pathum, Sakai ramṭhen ihsin pengpi 12, Tanintai ramṭhen ihsin pengpi pali, Paku ramṭhen ihsin pengpi pariat, Makui ramṭhen ihsin pengpi pakua le Mun ramkulh ihsin pengpi panga ah hrilawknak kan tuah ding. Cun Yangon ramṭhen ihsin pengpi 12, Shan ramkulh ihsin pengpi 12, Naypyidaw ihsin pengpi pariat le Irrawaddy ramṭhen ihsin pengpi pariat pawl khalah a thuahkhatnak hrilawknak kan tuah ding. Cuih tlunah Chin ramkulh ihsin pengpi pahnih, Rakhine ramkulh ihsin pengpi pathum, Karenni ramkulh ihsin pengpi pahnih, Kachin ramkulh ihsin pengpi paruk le Mandalay ramṭhen ihsin pengpi pariat pawl khalah hrilawknak kan tuah ding, tiah ralhrang in an sim. Yangon ah Pathian hnaṭuan Chin nu pakhat cu a rualnu in tlakrawh in a sut ih a thilri pawl a tlanpi. Rangoon khuapi East Dagon peng ih um New Life Mission kawhhran ah Pathian hnaṭuan rero laitu Chin nu Niang Deih Lian, Siamah Niang nu cu August ni 20 simlam nazi 6 hrawngah khan amahte lawng a um lai ah a rualnu Dawmi Nge in a lu ah tlakrawh in a sut ih a thilri pawl a tlanpi thu le kutthlak tongtu Siamah Niang nu cu sizung an panpi thu buaipitu pawl in an sim. Dawmi Nge hi an kawhhran ah khawm aw ṭheu a si ih Siamah Niang nu thawn khal thei aw zet an si. Siamah Niang nu hnenah tangka ka cawi ding a ti ih a feh. Siamah Niang nu in tangka ka nei lo a ti ih a rak cawi duh lo ruangah an coka lamah a feh. Coka ihsin Siamah Niang nu cu rei lo te ra duak aw tiin a hei ko. Siamah Niang nu cu coka ah a feh ih tlakrawh in a rak sut. Cuih tlunah hnakphek phomnak suk khal in a rak thawi ih lungfim lo ih um laifangah Dawmi Nge cu Siamah Niang nu ihnak khaan sungah a lut ih thilri pawl a la. Siamah Niang nu cu Dawmi Nge in ihnak khaan sung ih thilri pawl a lak lai ah sangka a rak ong ih veng hnenah a tlan. Dawmi Nge cun a hei dawi thotho ih kutthlak bet a tum nain venghnen pawl in an rak run ih an rak hum thei. Dawmi Nge a tlan hnuah venghnen pawl in ambulance an kawhsak ih So Okkalapa sizungpi ah an fehpi. Tu cu a ṭong hmun sal zo. A lu ah vei 25 lenglo a vuak ih hriamhma a ngah. Sibawi pawl khal in a thluak ah thi a lut lo, a nunnak hrang zianghman phan ding a um lo an ti, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Siamah Niang nu a umnak New Life Mission Biakinn cu palik in an kharsak ih tawh an hren thluh ruangah thil hlo umzat an fiah thei hrih lo. Thilsual tuahtu Dawmi Nge cu tuihni tiang an kai thei hrih lo ih a sungte pawl cu palik in thusuhnak nei dingin an ko hai, tiah theih a si. Siamah Niang nu hi kum 25 a si ih Chin ramkulh Tonzang peng Mualkawi khuami a si. BTh a ṭheh hnu ihsin New Life Mission kawhhran ah Pathian hnaṭuan ih um a si. Ralhrang bawi pathum telin minung 21 an thi. Mandalay ramṭhen Thabeikkyin peng hrambun number 13 ralkap training tlawng sungah mipi ralkap pawl in short rocket an kap ih ralhrang bawi pathum telin ralhrang ralkap 21 an thih tlunah inn pali a kangsiat, tiah Brave Warrior for Myanmar ṭuanvo neitu in a sim. August ni 20 ah khan Brave Warrior for Myanmar, BWM kaihhruainak in mipi ralkap pawl in Thabeikkyin peng Khonamai ih um ralkap kawngsil ih number 13 ralkap training tlawng sungah short rocket 10 an kap ih rocket pakua rori an kap lut ngah thei. Bom puak ah training petu ralbawipi cang saya pathum le ralhrang ralkap 18 an thi ih training kai pawl umnak inn pali khal a kangsiat. Training nak ih an hmanmi thilri pawl khal tampi a siat. Ṭaṭaka 13 cu Mandalay ramṭhen ralhrang hmunpi ih ralhrang ralkap pawl training petu bik hmun thupi tuk a si. Thabeikkyin peng le Mukuk peng pawl hmunram nor rerotu ralhrang pawl ih ṭanhmun khuarnak khal a si ruangah an donak a si, tiah BWM ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu BWM in an kaihhruai ih Shadow Angya, No More Dictatorship, NMD, PDF le Infinity Angya pawl ṭangrual in an domi a si ih Mandalay ramṭhen Pukpi Battalion le hmunram neitu mipi ralkap pawl khal in an rak bawm ve, tiah theih a si. Minchian peng ah ralhrang 10 an thi ih meithal zun li an long. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah hmunram nortu ralhrang pawl an rak do ih ralhrang 10 an thih tlunah meithal zun li an long, tiah Nathuci PDF in mipi an theihter. August ni 21 sun nazi 12 le minit 15 ah Sumkhua ihsi ra pawk ralhrang pawl tomi trawlaji pakhat le motorcycle pathum cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih an mithmuh rori ah ralhrang 10 an thi. Ralhrang pawl hnen in MA11 meithal zun khat, G3 meithal zun thum, cerek bawm pathum le G3 cerek 16 pawl an long ngah. Doawknak sungah ralhrang lam mithi an tam tuk nain ralhrang lam khal in an rak kap ve ciamco ih Sumkhua le Ngazun peng Ngamiaci palik kem ihsin raldo bawmtu ding an thlen ruangah mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sipkir thluh sal. Minchiam pengkulh PDF Battalion 4 le Battalion 10 pawl hin kan dung August ni 5 khalah Nathuci peng Kana khua ihsin Pinsi khua lam ih feh ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih ralhrang pathum an thi. Meithal zun li khal an long ngah ih an mawtaw khal an urkang sak thei. Hi raldonak cu Minthiam pengkulh PDF Battalion 4, Battalion 10, Manli pengkulh PDF Battalion 5, Ciamin Local PDF le Amarapura peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si, tiah Nathuci PDF in thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam cu puaihai kan nei ih thuthang kan tisuak lo ding. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.